Rhwng y môr a'r mynydd mae ein sir yn swatio ers cyn co, ond faint o'i threftadaeth sydd ar flaenau ein bysedd. Daw cynllun newydd Llysgennad Gwynedd a chyfle i ni glosio eto at ein bro. Ar-lein, heb wario ceiniog, cawn dysgu am gyfoeth y lle hwn. Y tirwedd hudolus sy'n ein tynnu o'n tai ac yn denu miloedd yn ei tro i grwydro a rhoi traed yn y dŵr. Y bobl leol a'i straeon, cymunedau'r llechi a'r swnt, hanes ein cestyll, ein chwedlau, yr arfordir a'r creigiau, yr antur ddi-ddiwedd ar don neu ar droed, a'r iaith sy'n canu trwy'r cwbl. Treftadaeth heb ei hael. Gyda'r cynllun newydd, gall unrhywun, y cyhoedd, busnesau, disgyblion a thrawon, ddysgu mwy am yr ardal hon. Nes bod yr hanes ar hyd yn stori barod mewn poced. Rhwng y môr a'r mynydd mae ein sir yn swatio ers cyn co. Dewch i'n treftadaeth fod ar flaenau ein bysedd. Dewch bob un yn Llysgennad i Wynedd.